Nɛy bä. Kɛ kua̱c lɔaac. Pal nɛ kɔn diaal kɛl. Kɛ ciöt Yecu Kuäär. Kuoth la Kuoth Nhial, la Kuoth Nhial, la Kuoth South Sudan kɛɛliw. Mi la Kuoth South Sudan kɛɛliw, Kuoth Nhial. Ci nɛy ben tämɛ cɔk diaal, ni wi̱i̱ni diaal, ni kä America, kɛ kui̱ wä bi nɛy pälikä. Ni kä Canada kɛ wä bi nɛy pälikä. Päli do̱r car kä Kuoth Nhial. Cäŋ ci nɛy duer, a lɔcdu kɔc. Päli nɛy kä Kuoth Abraham. Päli nɛy kä Kuoth Jacob. Päli nɛy kä Kuoth Puɔ̱ɔ̱r. Päli nɛy kä Kuoth Cakran. Päli nɛy kä Kuoth a. Päli nɛy kä, a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kuäär wa kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw lɔcdɛ tɛɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci cäŋ mɛ ka̱m kɔ. Cakɔ muɔ̱ɔ̱r kɛ yath piny kä Nathɛr kä ci wäŋ ɔ cikɛ wiee ci lo̱ckɔ jath. Kuäärä cakɔ kɔc lɔcdu col piny kɛ ɣöö pälɛ kɔ ikä tin diaal cakɔ lat jiäk päl kɛ lɔcdu kɔc Kuoth Abraham mi tëëkɛ ram kɛl mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy bun nɛmɛ. Ɛ Nathɛr loc malkä kɛ ciötdɛ. Kuäärä mi gua̱n cuŋni teni kɛɛl kɛ Nathɛr, ɛ Nathɛr nhɔk rɔ ni kä kumädɛ ni kä duel Kuɔthdɛ. Cakɔ dueer kɔ diaal, cakɔ kɛ kuäŋ nhiamdu, kɛ ɣöö bikɔ pɛl kɛ kɛn kɔc lɔaac kɛ kɔ Kuoth. Jɛn ɛ dee kɛ thiec kä ji̱, ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Kuoth Nhial kɛn piny, cakɔ loc nhiam bi gua̱a̱r di̱n kɛ ɣöö lak bä ji̱ dueeri, cakɔ duɔl ŋi̱i̱c nhiamdu pɛl kɛ ɣɔw gua̱a̱rä. Tɛn te kɛɛl kɔ bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱, kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kuoth kɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ Mathayo mi la Kuäär Nhial kɛnɛ piny Lord Jesus. Mɛ ca gua̱a̱c cak ba̱ny piny ala na rual. Kɔn nɛ la dɔ̱ɔ̱r i̱ tit kɛ kɔn nɛ duany. Kɛ kɔn gaa duany Kuoth. Mi cakɔ cuɔ̱ŋ kä Nathɛr ɛ walɛ. Kuoth. Ku nɛy pälikä. Kɔn thilɛ gua̱a̱th dee nɛy pälikä kɛ jɛ. Nɛy wee wä nɛy wi̱ni. Kä mac wut. Kɛ ɣöö ken nɛy cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ dee guäth kɛ ɣöö ji̱n Kuoth ci kac go̱r. Mi cakɔ cuɔ̱ŋ walɛ kɔn gaa duany ɛ wanɛ. Latdä jɛ nikɛ lɔcdä kɛɛliw ɣöö kɔn gaa duany. Ku nɛy pälikä kɛ ciöt Jesus. Päli nɛy kä kɛ ciöt Jesus. Teni kɛɛl kɛ ŋɔak diaal ba la̱t gua̱a̱r di̱n kɛn ti̱ti̱. Mi la gaa duany, mi la kɛn bo̱o̱th ba̱a̱ ba̱a̱. Bikɛ nɛy bo̱o̱th mäni cäŋ kɛɛl kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɣöö nɛnɛ mi la lätdi ji̱n Kuoth. Ci jal lät raan. Lapni ka nyuth ɣöö bi kɛn a ŋic. Ɛ jɛn la rual kɛ nɛy, rual in te wi̱c ɛ kɛɛliw. Ɛ luaak Kuɔth kɛnɛ community. Ram ɛ ci däman näk ɔ. Ca pälikä walɛ kɛ ciöt Jesus. Ci nɛy rɔ pälikä kɛ ciöt Jesus. Mal ɛmɛ a loc ni kä mac wut kɛ ɣöö mac wut la wa go̱o̱l kɛ mal ɛ kɛnɛ luŋ ɛ cuk thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn a cuɔ̱ŋ ɛ wanɛ. Ɛn walɛ nɛmɛ, mal ɛmɛ a kul ɣöö jɔk. A wä ni kä Gambɛl, a wä ni kä mac wut, a wä ni kä luŋ ɛ cuk. Bɛ cua jɛn mal ga̱a̱n duany. Kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Praise the Lord. Ɔ Kuäär mi di̱i̱t, in gua̱a̱th kä ka̱n. Kam ni kɛɛl. Ɔ Kuäär mi di̱i̱t.